Biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi kum donghnak zarh zong si, Christmas donghnak Christmas December thla donghnak zarh zong si i caan sunglawi tukmi si. Hi bantuk keimah zong caan ka van ting cak tampi lungumnak ngei timi kha van chim ta ka duhmi si. Thla thok ah khan ka chimmi Christmas thawngṭha cu Christmas ceunak ti ka si i tuchun i kan i ruah dingmi cu Christmas thluachuahnak timi kha tuchun ahcun kan i ruah dingmi hna si lai. I Bible ca kan kau dingmi cu Luke a ngan pakhat a hme 45 nak in 47 nak kha si lai. 45 nak le 47 nak kha si lai. Luke thawngṭha a ngan pakhat a hme 45 in 48 nak zawn te kha kan zoh dingmi si lai. Bible ca keng lomi cu nan phone zong zoh khawh si, hika zong van zoh khawh si ko. I kan rel kan rel hna lai. Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah tiah a ti. Laica cun lunglawmh awk a ti i Mirang ca kan zoh si cun thluachuah bless tiah a hmang i thluachuah a va si hringhran dah ti khawh si. A salnu hi hi tluk Minauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuah nu an ka ti lai tiah a ti. Cucaah cun tuchun kan tlangtar cu Christmas thluachuahnak timi kha kan tlangtar si lai. I kan hnung zarh ah kan chim cang bantuk kan hnung zarh thla thawk ah kan chim cang bantuk cu Christmas ceunak Jesuh Khrih rat hnawh chan cu ceunak pek dingah khan a si timi kha kan chimmi a si i zeicah ti si ahcun sual muihnak chungah sual sal ah muihnak chungah Satan pennak chungah a ummi kha kha Jesuh Khrih a ceunak Jesuh Khrih nih ceunak a pek i ceunak chungah nunnak lei nunnak lam hruai ding nunnak pek dingah khan Jesuh Khrih kha mei ceu bantuk in a ratnak kha kan hmuh khawh i Genesis a ngan pakhat chungah Pathian nih ceunak um seh tiah a timi kha Biakam Thar zongah Jesuh Khrih kha Pathian bia Pathian bia nih ceunak um seh tiah a rak timi kha si i cu Jesuh Khrih ceunak in cun kan chungkhar kan nunnak cio zeitluk in ngaihchiatnak sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan cohlan si ahcun kan nunnak ah ceunak kan peknak lai le lam a kan hruainak lainak kong kha kan hung ah kan i ruahmi si i tuchun cu Christmas thluachuahnak timi kha kan i ruah dingmi hna si lai. Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu zeidah a si? Jesuh Khrih rat hnawhchan zei ruangah dah Jesuh a ṭum? I hla kan sami kha te vawlei lawm tua Bawipa a ṭum a ti cu mu. Zeicah dah a ṭum? Thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah pek ah a ṭum, thluachuah a thluachuah pek ah a ṭum tiah kan sa te. I ak Bible si lo cu kan ti men lai na te khan Bible in khan tuchun ah khan kan van zoh ruah ṭi hna lai i Jesuh Khrih rat hnawhchan cu a ruang tampi um ko nain tuchun ka chim hnawhchan cu thluachuah pek ah a ṭumnak kong kha tuchun ah kan i ruah dingmi cu si lai. I a rat hnawhchan kan chim hlan ah a rat hnawh lo chan a rat hnawh lo chan a pakhatnak van chim ka duhmi cu biaceih awkah atu a rat hnawhchan hi si lo. Nangmah keimah sual phawt awkah atu a rat hnawhchan hi si lo. Dantat awkah a rat hnawhchan si lo. Chiatserh awkah a rat hnawhchan si lo. Asinain a rat hnawhchan cu thluachuah pek awkah khan a rat hnawhchan si. Asinain biaceih awkah a ra ṭhan te lai. Chiatserh awk a ra ṭhan ti lai, dantat awk a ra ṭhan ti lai. Zeitik a ra lai kan thei lo, but is coming, a ra, a ra lio. A ra ṭhan ti lai. Sihmanhsehlaw atu a rat lio caan cu thluachuah chiatserh ciami muihnak chung a ummi chiatserh ciami kha thluachuah pek ah khan Jesuh Khrih Christmas a sullam thluachuah pek ah Jesuh Khrih ratnak kha si. I Genesis in kan zoh hna lai i Genesis a ngan pakhat a hme 27 28 nak kan zoh si ahcun Pathian nih mipa le minu a ser hmasa hna tikah a chim hmasa bikmi bia cu zei bia dah a si ti cun thluachuahnak bia a si. Biadang zeizei a chim hlanah a chim hmasa bikmi biafang cu thluachuahnak bia a si i kan van rel a si ahcun mipa le minu kha a ser hna a ti. Genesis a ngan pakhat 27 nak ah mipa le minu kha a ser hna, thluachuah a pek hna tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih minung a kan ser tikah a chim hmasa bikmi, a kaa in a chuak hmasa bikmi bia cu thluachuahnak bia kha si. Thlaw a chuah hna Adam le Eve kha. Sihmanhsehlaw minung cu Pathian thluachuahmi kan si ko natein kanmah sualnak ruangah sualnak ruangah chiatserhnak kha kan cungah a tlung ṭhan. Chiatserhnak tu kha kan cungah a tlung ṭhan i Adam le Eve nih Pathian nawl an ngaih lo tikah chiatserhnak tu kha an phan ṭhan. I thluachuahnak an hmu ko, asinain Pathian thluachuahnak kha a hmanzia thiam lo tikah, nawl an ngai lo tikah chiatserhnak ah a cang. I caan tampi ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko, asinain thluachuahnak kan pekmi kha a hmanzia kan thiam lo si ahcun, a lawmhzia kan thiam lo si ahcun chiatserhnak ah a cang khomi thil an si. Bawipa nih fanu fapa a kan pek, inn le lo ṭha kan pek, motor ṭha kan pek i kan motor kan nu kan inn le lo kan dawt tuknak hna i pumh hna kan thei ti lo, thlacam zong kan thei ti lo. A dangdang thluachuah kan pekmi tu kha kan i duh deuh i a kan petu kha hnakin a kan pekmi kan i duh deuh si ahcun thluachuahnak kan hmuhmi kha chiatserhnak a cang khomi kha hika zawn tiah van tenh ta ka duhmi kha si. I Pathian nih minung a kan ser ka cun thluachuahnak kha a kan pek, thluachuahnak kan pek. Bible a hramthawk ah bak ah si Pathian nih minung thlaw kan chuahnak cu. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun chung kan zoh si ahcun Biakam Hlun chung kha zei chung dah dongh, zei cauk in dah dong? Tlawmpal te van i hal pah ko hna usih law. Malakhi in Biakam Hlun cauk cu a dong te. Malakhi a ngan pali a hme paruk khi Biakam Hlun i Bible chapter le a vap a donghnak bak si i cu chungah zei bia fang dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun ram cu chiatserh awkah ka rat sual nak hnga lo amah nih cun pa pale hna cu an fale hna he remter hna a remter hna lai i an fale hna cu an pale hna he a remter hna lai tiah a ti. I kan ka hei ka char duhmi cu chiatserhnak a si. Biakam Hlun a donghnak biafang cu chiatserhnak kha a si i a hramthawk cu thluachuahnak Pathian sin thluachuahnak bia si a donghnak ahcun chiatserhnak a si. Zei ruang cun minung cu sualnak ruangah kanmah sual duhthimnak sual Pathian nawl kan ngeih lo ruangah Pathian chiatserhnak chiatserhnak kha kan cungah um. Cucaah cun Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu thluachuah pek awkah khan Pathian nih chiat a serh cangmi, chiatserh cangmi muihnak chung a ummi kha thluachuahnak pek awkah khan Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu a si. Adam le Eve nih an rak sunghmi thluachuahnak pek ṭhan dingah khan Jesuh Khrih a rat hnawhchan cu a si. Cucu zei chungah dah kan hmuh ti siah mah hlan te Biakam Thar ah kan van zoh ṭhan hna lai. Atu kan van relmi kha Biakam Thar ah Biakam Thar zong aa thawknak cu thluachuah hmuhnak in aa thawk. Mary Jesuh a nu Mary thluachuah hmuhnak in khan aa thawk. A salnu hi tluk in mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ah cun mi vialte nih thluachuah nu an ka ti lai tiah a ti. Mary cu Bawipa nih thluachuah a peknak in khan Biakam Thar zong kha aa thawknak kha kan hmuh i Jesuh Khrih nih thawngṭha a chim hmasa bikmi thawngṭha cu zeidah a si cun thluachuahnak kong a si. Matthai ngan panga a hme sawm a hme pathum in pahra kan va zoh si ahcun tlangcung cawnpiaknak kha si i Jesuh Khrih nih a voikhat thawngṭha chimnak record kan hmuhmi ah a chim hmasa bikmi cu thluachuahnak kong kha a si. I kan Lai in cun lunglawm tiin a ṭial i Mirang cadang van zoh chih cun bless thluachuah ti kha hi zawn hi biafang kha a hmangmi kha si. Mi chanbau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah, phundang chim cun thluachuahmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si. Hika a tang a van rami vialte kha lunglawm lunglawm timi kha Mirang ca kan zoh si ahcun thluachuah bless tiah khan a tinak kha kan hmuh. Cucaah Jesuh khi a rat hnawhchan cu thluachuah pek ah khan si. A chim hmasa bikmi thawngṭha zong hi thluachuahnak thawngṭha si timi te kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Christmas cu Bawipa Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuah pek dingah nangmah le keimah thluachuah pek dingah khan a ratnak kha kan hmuh khawhmi si. Galatiang an pathum a hme 14nak ah kan van zoh ṭhan lai. Hi zawn te ah fiang khun in kan hmuh ṭhanmi kan hmuh ṭhan. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserh chiatserh i a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung chiatserhmi a hung si cu a hung can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Hi thil vialte nih aa tinhmi cu Pathian nih Abraham sinah a kamhmi thluachuahnak kha Khrih Jesuh thawngin Jentail mi sinah pek a si pek siseh ti kha a si caah kannih zong nih zumhnak thawngin Pathian kamhmi thlarau cu kan hmuh ve nakhnga caah a si tiah a ti. Cucaah cun chiatserhnak Jesuh Khrih vailamtahnak thing cungah an thlainak cu chiatserhnak kha nangmah le keimah nih kan chiatserhnak kha amah tu nih aa phorh i Jesuh Khrih nih a kan pekmi cu a thluachuahnak thluachuahnak kha Jesuh Khrih nih Christmas nih a kan phurhmi cu a si timi te kha van chim ka duhmi kha si. Si ahcun thluachuahnak cu zeidah a si ne? Thluachuahnak kan timi zeidah a si ne ti kha kan van i ruah ṭhan hna lei. Thluachuahnak hi zeidah a si? I Mirang sia Mirang zong bless ti hna bless ti cu a sullam khi a van kheng lo deuh ngai i Hebrew le Greek biafang in bless timi biafang khi study kan tuah si ahcun to bring you to. To bring you complete peace, hnangamnak tling ngeih le to become everything God meant you to be, Pathian nih a kan tinh hnawhchanmi sinak vialte si kha thluachuah tiah Bible ca biafang sullam a langhtermi cu si. I tak hi hi inn le lo thil le ri ngeih zong cu a si ve ko eh. Asinain Bible cu nih thluachuahnak taktakmi cu hnangamnak ngeihmi chung i hna i ngampi, ngeihmi chung i lung i lawm, hnangamnak ngeih. Bawipa nih a kan ser hnawhchan, zeidah a kan ser hnawhchan ti si ti kha hngalh i cu a kan ser hnawhchan vialte kha Paul nih a chim, Paul nih a chim dan ahcun kawltung lei ah ka tli, kawltung kha a dongh tiang ka tli timi kha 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 si. A kan ser hnawhchan kha si kha thluachuah timi cu a sinak kha hi zawn ah khan van chim ka duh si. I thluachuah hi rum le rum lo in kan tah, phaisa ngeih le ngeih lo in kan tah. I mi tampi nih cun thluachuah mi ah kan i ruah men lai lo. Bawipa nih thlua a ka chuah ti khi a ruah awk Bawipa thluachuah nih Bawipa nih thluachuah a ka pek ti khi a ruah kan thei men lai lo. Zeicah ti si ahcun Bawipa nih thluachuahnak a kan pek lo ruangah khin si lo. A kan pek ko natein kanmah nih thluachuah hi zeidah a si ti kan rak tahnak fung kha rak i dang tawn. Kan rak tahnak, kan rak hmuhning, thluachuah kan hmuhning kha a rak i dang tawn. Cucaah cun thluachuah kan hmuh ko bu zong thluachuah hmuh lo ah khan i ruah fawite. I kannih cu Bawipa nih thlarau in a pakhatnak a Bawipa nih thluachuah pek a kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu ka van chim na cha bantuk khan amah kan ngeihmi cung i hnangamnak ngeih i Bawipa nih a kan ser hnawhchan vialte sinak kha ngeih kha thluachuah cu a si. Cucaah cun kannih Khrihfabu kannih zong hi Bawipa nih thlarau lei lawng in thlaw a kan chuah si loin taksa lei zong in tampi thlaw kan chuah. Zeitluk in dah thluachuah kan hmuhnak hi mu kan Khrihfabu hika ka ummi thluachuah kan hmuhnak ka van chim lai. Vawleicung hi 7 billion hrawng kan um te. 7 billion hrawng kan um i cu chungah cun 1 billion mirum thimmi ah hin atu ah nangmah le keimah hi kan i tel. Atu kan sining hi vawleicung mirum 7 billion chungah 1 billion mirum lakah hin nangmah le keimah hi atu hin kan i tel. A kik kan duh caan a kik kan ding kho, a lum kan duh caan a lum kan ding kan ding kho, sa kan duh caan ah sa, a nemmi a hakmi kan duh caan ah kan duhmi rawl paoh kha kan duh caan ah kan ei khawh. A kik kan duh sile a kikmi kan i phonh, a lum kan duh sile lummi kan duhnak hmun poah zeitik caan poah ah kan duh zeitik caan poah kan kal kho. Hi dirhmun hi vawleicung mirum level ah 1 billion mirum thimmi lakah atu kan dirhmun hi kan i tel kanmah hi. Cucaah cun a rum tukmi kan si. Amen. Kan rum tuk ko i Bawipa nih thaw kan chuah tuk ko. I vawlei cun pahnihnak tahchunhnak hi 2010 lio research an tuahmi si i 2010 lio ah hin vawleicung mi vialte average in zapi rianṭuan khomi hna an lahkhah hmuhmi kum khat ah vawleicung zapi ramdang mi hmuhmi kum khat ah dollar in 65 hrawng a si. Vawleicung zapi rian keimah tahchunhnak ah fiang van deuh in van chim usih law Malay ka rat hlan 2006 hrawng ah khan Lailei ah khan pangpar ba kawl a cu le pangpar ba kawl lio caan kha si le pangpar ba kha kum khat hrawng hrang kha kan kawl ka kawl lengmang ve le cangvat lak ah ruahsur lak ah kum khat hrawng hrang kha ka kawl lengmang ve i ka hmuhmi vialte khan nikhat ah thong thum thong hnih hei ti ban thong khat ti bantuk te khan si le kum khat chung hrawng hrang ka hmuhmi kha ting khat fai hrawng te kha si le atu van tuak si ahcun kum khat cu a puah men voi khat zu hrawng hrang si ko cu kha vialte ni khat kum khat chung hi ka rak hmuh i kha te i vawleicung atu 2010 lio ah khan si i research an tuahmi vawleicung zapi nih kum khat chung an hmuhmi hi dollar 65 hrawng si ti si. I US ummi minung nih hin kum khat ah phaisa an thaumi maw an vaivotmi hi minung pakhat level tuak in 75 hrawng hrang si ti si. Zeidah ka chim duh si ahcun US ummi kan phaisa thaumi hna kan phaisa thaumi hi ramdang ummi kum khat chung an hmuhmi hna kan a tam deuh ti kha ka chim duhmi ka si. I kan thil suknak hmanh khi Lailei thlawh in cun har ngai khi zat hmuh khi har ngai cu kan thil suknak hmanh khi i kua sehlaw Lailei ca cun kum khat ah khi zat a hlaw lomi an tam tuk lai a hmu lomi. Cucaah cun kanmah zuat ummi hi taksa lei zong Bawipa nih thluachuahnak tampi a kan pek i Bawipa zong nih thluachuahnak a kan hrawmh ko ti kha van chim ka duhmi si. Cu Bawipa nih thaw a kan chuahmi kha fiang deuh kan van zoh khawh. Mary cu thluachuah nu, thluachuahmi a si ti kha mi zei paoh nih Bible ca zong nih kan chimh i kan zumhmi kha si. Siah Mary cu thluachuahmi a si ahcun mawṭaw a nei maw? Nei hlah. Inn le lo nei maw? Nei lo. Pasal a ṭhit tik zongah, pasal a ngeih tik zongah puai zong ṭhi ṭhan an tuah kho lo, ningzaknak, mualphonak vialte nau an neih zongah caw inn ah hotel zongah si loin caw inn bak ah nau an ngeih. Zeitindah Mary cu thluachuah nu, mi thluachuah cu a si khawh ti ne kan ti ne. Zeidah Mary thluachuah a hmuhnak cu zeidah Mary hi zei ruangah dah thluachuah a hmuh kan ti si ahcun Mary nun in kan hmuhmi cu Mary cu teidor nun a ngei. Teidor nun a ngei i amah tinhmi amah plan ning si loin Bawipa tinhning Bawipa plan ning kha a cohlan thiam. Kha Bawipa nangmah duh bang si ko seh ti lungput kan ngeih ah khin thluachuahnak kan co. Bawipa nangmah duh bang si ko seh tiah kan ti ah khin thluachuahnak kan comi kha si. Thluachuahnak kan hmu cang. Cucaah cun Mary nunnak kan hmuhmi cu amah duhnak si loin Bawipa duhnak kha a nunnak ah a tlingter a cohlan tikah thluachuah nu a sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cu lawng si loin Mary cu zei ruangah dah thluachuah nu kan ti thluachuah nu a si khawh kan ti si ahcun inn le lo thil le ri cu ngei hlah hmanh sehlaw Jesuh a ngei. Mary hi Mary le Joseph hi Jesuh hi refugee an rak si ve cu Egypt ram ah an rak zaam. Refugee an rak zaam i mi harsa te taksa lei tahnak in cun mirum level ah thluachuahmi thluachuah kan timi khi rum le rum lo kan tahmi khi a rak si thlu lem lo ti kha ka langhter duhmi khi si. Phaisa ngeih le ngeih lo khin a rak si thlu lem lo. Ngeihmi cung i lung i lawmh i Bawipa nih a kan fial hnawhchan tlamtling te i kan ṭuan kan simi kha thluachuahmi a si. Mary cu cucaah cun Bawipa nih a tinh hnawhchanmi, Bawipa nih a nun ah rian a ṭuan duh hnawhchanmi kha a cohlan i Bawipa nih a siter duhmi vialte kha a cohlan a si tikah mi thluachuah nu a sinak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun nangmah le keimah zong vawlei in chaw le va sui le ngun hawi bantuk in ngei hlah hmanh usih law Jesuh Khrih kan ngei si ahcun thluachuahnak a comi mi thluachuah kan si. Vawlei thilri vialte zong ngei ko hmanh usih law Jesuh Khrih kan ngei lo si ahcun kan chim cang khan thluachuahmi si mi chiatserhmi bantuk kan si. Jesuh Khrih kan ngei lo cun chiatserhmi kan si. Cucaah cun kan fanu kan fapa ca zongah kan roh khawh hna bikmi ṭha bik cu inn le lo mawṭaw phaisa an siangkainak phaisa tampi kan i setmi khi a si ve ko na tein khi hnak hmanh in Jesuh Khrih an cohlan khawh nak hnga ding caah lam na sial piakmi hna le kutkaan on piakmi hna na ṭhithruaimi hna khi an cah thluachuahnak a si deuh. Phai le sa rumnak cu chiah khawh a si ko na tein thluachuahnak taktak cu chaw le va sui le ngun kha si loin amah Jesuh Khrih ngeih kha thluachuahnak taktak cu a sinak kha hika khan kan hmuh khawhmi Mary nun in kan hmuh khawhmi kha si. Asini ah zei ruangah dah thluachuahnak zei ruangah dah thluachuahnak kan hmuh khawh lo timi te kha van chim ṭhan usih law zei ruangah dah thluachuahnak kan hmuh khawh lo? I Matthai ngan panga a hme pathum pahranak kha Jesuh Khrih nih thawngṭha tlangcung cawnpiaknak a chimmi si i zei ruangah dah thluachuahnak kan hmuh khawh lo ti kha hika cun thluachuah hmuh khawhnak lam tu kha a chim le a lettalam lei zong kha a rak hmaan ve thotho Bible ca kha te thluachuah hmuhnak lung i lawmhnak hmun kha pasarih pariat kha Jesuh Khrih a chim i a lettalam lei zong kha rak hmaan ve i mi chanbau ka si tiah hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah thluachuahmi nan va si dah ti kha si. Zeicah cun thluachuahnak kan hmuh khawh lo cun mi chanbau ka si ti kan i hngal lo tikah thluachuahnak kan hmuh khawh lo ti kha hi Bible caang ning khan kan fiang a fiangmi kha si. Mi chanbau ka si tiah hngalmi cu thluachuahmi an si, lunglawmmi an si. Cucaah cun zei ruangah dah thluachuahnak kan hmuh khawh lo ti si ahcun mi chanbau mi palh ka si ti kan i hngalh lo tikah khan thluachuahnak Bawipa thluachuahnak kha kan hmu kho lo. A ṭap a hrammi cu thluachuahmi nan va si dah a ti. Cucaah cun Bawipa sinah ṭah le Bawipa sinah bawmh hal le kan nunnak ruangah Bawipa sin bawmh halnak ṭahnak kha a um lo tikah thluachuahnak kan hmu kho lo. Nun a nemmi cu thluachuahmi nan va si dah tiah a ti. Kan nun a nem lo tikah kan thinlung a puam, kan lung a hak tikah thluachuahnak Bawipa sin in thluachuahnak kan hmu kho ti lo. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah aa chiami cu thluachuahmi nan va si dah a ti ṭhan. I Pathian duhnak kha kan duhnak kan chiah lo kanmah duhnak kha kanmah duhnak kha pakhatnak kan chiah peng tikah thluachuahnak kan hmu kho lo. Ang panganak ahcun midang cungah zaangfahnak ngeimi cu thluachuahmi nan va si dah tiah a ti. Midang cungah zaangfahnak kan ngei lo tikah, mi kan zaangfah hna lo tikah, mi kan ngaihthiam hna lo tikah Pathian nih thlaw a kan chuah dingmi kha kutka kan rak khar khanh bantuk si. Thluachuah a kan pekmi kha kutka kan rak khar. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah, midang cungah zaangfahnak, velngeihnak kan ngei lo tikah Bawipa nih thlaw a kan chuahnak kutka, thluachuahnak kutka kha kan rak khar bantuk kha a si. Lungthin a thiangmi cu thluachuahmi nan va si dah. Thinlung kan thinlung a thiang lo tikah, kan lungput a hmaan lo tikah, kan thinlung a thiang lo tikah thluachuahnak kutka kha khan nih khan a khar. Mi le mi karah remnak a sertu cu thluachuahmi nan va si dah. Mi le mi karah remnak ser loin mi le mi siknak chuahtertu, bia hri a terhtu kan si tikah khan kan thluachuahnak kutka kha aa khar timi kha Jesuh Khrih thawngṭha a voikhat chimnak kan hmuhmi si. Pathian nih tuah hna seh tiah a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu thluachuahmi nan va si dah tiah a ti. Bawipa caah retheih kan i siang lo tikah thluachuahnak kutka rak i khar. Bawipa caah thazaang dih kan i siang lo tikah, Bawipa caah chawva dih kan siang lo tikah thluachuahnak kutka a kharnak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun zei ruangah dah thluachuahnak kan hmuh khawh lo ti si ahcun phun a tawinak chim cun kan sual ruangah kan sual ruangah mah duhnak peng kan um ruangah siloah mi kan ngaihthiam hna lo ruangah khan thluachuahnak kutka kha Bawipa nih kan pek hnik ko. Asinain kanmah nih khan kan rak kharnak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si i thluachuahnak cu zei zei ruangah dah thluachuah kan hmuh ti kha a donghnak ah van zoh ṭhan u sih law siahcun Bawipa nih thlaw a kan chuah. Atu kan sining hi mi thluachuahmi kan si. Taksa lei zong in atu ah vawleicung mirum level ah 1 billion level ah kan i tel. Thlarau lei zong in Bawipa nih tampi thlaw a kan chuah i zei ruangah dah Bawipa nih thlaw a kan chuah, zei ruangah dah thluachuahnak kan hmu timi kha van zoh ṭhan usih law hi Luke ngan pathum am hi 11nak ahcun Johan tipil petu Johan thawngṭha chimnak a si. Tipil petu Johan thawngṭha chim chimtu nih a chim hmasa bikmi bia a si ve hi hi mu. I a chim hmasa bik ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun nun i hrawmhnak kong kha si. Johan na timi hna cu angki pahnih a ngeimi nih a ngei lomi kha pakhat ṭhen seh, cun a rawl cun rawl a ngeimi nih a ngei lomi kha hrawmh seh tiah a ti. Cucaah cun zei ruangah dah thluachuahnak, zei ruangah dah Bawipa nih hi zetzet in thluachuahnak US hmun ah hika hmun a kan phanter, hi dirhmun a kan dirter ti si ahcun Bawipa nih kha thluachuahnak kan pekmi kha midang thluachuahnak kanmah nun in midang kha thluachuah pek a duh caah a si. Kanmah nun in midang thluachuah pek a duh caah a si. I zumtu cu thei a tlai dingmi kan si. Khrihfa cu thei a tlai dingmi kan si. I theitlai cu zeitik hmanh ah amah theitlai khi amah ca a si bel lo. Apple amah theitlai khi amah te amah ca a simi amah te a aimi thei cu a thumi theitlai a si. Cucaah cun thei kan tlai dingmi a si caah theitlai cu zeicadah a si cun midang ca a si. Cucaah cun Bawipa nih thaw kan chuahmi, Bawipa nih rumnak chawva a kan pekmi, hi sinak kan pekmi hi kanmah ca lawng te ah si ding si lo. Hi a kan pekmi thluachuahnak hi a ngei ve lomi, a hmu ve lomi midang caah khan midang nih ei khawh dingmi thei a kan tlaitermi thaw kan chuahmi si. Kanmah thaw kan chuahnak a ruang cu kanmah nun in Bawipa nih midang kha thluachuah pek a duh hna caah a si. Cucaah cun Lai lei ah nan nu le pa, kan nu le kan pa, kan khua kan khuami hna a harsami kanmah dollar fangkua fanghra tein bawmh khawhmi hna mihar tampi zong an um. Kha vialte zong taksa lei zong in thaw chuahnak kan hmuhmi hi midang hrawmh ding khan Bawipa nih a kan fialmi ka si. Johan thawngṭha chim tipil petu Johan thawngṭha na chim hmasa bikmi cu i hrawmhnak kong, nun i hrawmhnak kong kha si. Jesuh Khrih thawngṭha chim kan zoh zongah hi nun i hrawmhnak kong, hi thluachuah i hrawmhnak kong kha tampi kha Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah kan hmuhmi kha si. Cucaah cun Bawipa nih thlaw a kan chuahmi hi kanmah ca lawng te ah si loin kan nun in khan liamter hna u sih law midang caah thluachuahnak a pe khotu, midang a ceuhter khotu siter hna u sih ti kha sawm kaan duhmi hna si. A donghnak ah kan bia van kawm lai i Christmas a hnawhchan cu thluachuahnak ah a si. Jesuh Khrih a rat chan cu a voikhatnak a rat chan cu chiatserh awkah si lo, dantat awkah si lo, nangmah le keimah sual phawt awkah si lo, sihmanhsehlaw thluachuah awkah, ngaihthiam awkah, khamhnak pek awkah a ra. Sihmanhsehlaw hi a voikhatnak a rat lio ah kha a thluachuahnak kha kan rak cohlan thiam lo i a ceunak kha kan rak cohlan thiam lo i a khamhnak kan co lo si ahcun a voi hnihnak a rat ṭhan lai. Cu tik tu ahcun chiatserhnak he si cang la, dantatnak he si cang la, sual phawtnak he biaceihnak he cang lai. Cucaah atu lio te hi caan ṭha kan ngeih lio si i hi thluachuahnak a kan pekmi a sunglawi bikmi thluachuahnak vialte lak i a sunglawi bikmi Jesuh Khrih kha cohlan hna u sih law kan nunnak in Bawipa thluachuahnak kan comi kha kanmah ca lawng ah si loin midang caah midang a hrawmh kho vemi si hna u sih timi thawngṭha kha tuchun ah kan i ruah khawhmi si law kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.